Lak lyec, lak lyec pek, lak lyec tingo tek, kadi jwa macalo pogo got, pe inen ki ter wii, kadi dongo lamal ka wang Elia, lak lyec pek, ento lak lyec pe luro rwede, omiyo luting lak lyec i Acholi odong aryo keken, Gilbert Olanya ki Odongo Oto aye luting lak lyec pa Acholi i wangi. Gamo tong ki i ka lyec, tin kakare odoko lac kere. Dano owany ki dye bar calo bino pa kot i dyoro ma dyere odong yamo keken. Lak lyec. Lugam lak lyec odong aryo keken i lobo Acholi, Gilbert Olanya kacel ki Odongo Oto aye lugam lak lyec pa Acholi. Acholi mapol gucikke me cito ka cwalo luo wa i ngom ma kiciko pire, ento imanyo nge kwe. Piny oling ma ipenyo wii gamo keni. Nen calo odong mon ki lutino keken. Kadi ka co bene tye, ento dwongi yo. Lak lyec. Lak lyec kadi jwar macalo pogo got, pe inen ki ter wii, yubbe pire. Lagony tol war pa Elia aye twero ngeno wel war tyene. Pe itwero myeno kwon ki dek pa jirani-ni. Pe itwero kuto bila i wel i keny pa omeru. Mak pong ijeba-ni. Nok ci miyo. Bul ker ma iwinyo kok wa i loka kulu ca, pe omiyo iyub mac i dyekal ma megi, ni namo dong tye. Yub ma megi ma i paco wek kimwoc macalo in bene. Acholi, Lak lyec tingo tek, lak lyec pek, luting lak lyec i lobo Acholi ki i wang gony, tin odong aryo keken. Ka me gwoko ngom, pe icat ngom me tweyo gomaci. Pe icat ngom me cobo lekki. Pe icat ngom pi winyo twon lurok ma tye ka bino-ni dong to bel ki kidi. Acholi, wutwong wille. Yamo ma tye ka kori-ni dong okelo kwena marac. Ma ka icung ni arwot ki oda, ci ibitumo yot calo kidi me reko lamala. Gamone yot, ento dwokone tek calo cango adola. Acholi, pingo waloko cato ngom obedo calo gamo aye i keny? Kede kure bene kom cam ongiyo malo do. Yamo ne okuto marac, nen bal keken. Tingo wiwu malo ludito Acholi, lak lyec. Lak lyec tingo tek. Lak lyec. Lak lyec pek. Lak lyec tingo tek. Kadi jwa macalo pogo got, pe inen ki ter wii. Kadi idongo lamal ka wang Elia, lak lyec pek, ento lak lyec pe luro rwede. Omiyo luting lak lyec i Acholi odong aryo keken, Gilbert Olanya ki Odongo Oto aye luting lak lyec pa Acholi i wangi. Moko tam i kom wot me niye pe obedo tic me nino acel keken lutwa. Samuel Odongo Oto kacel ki Gilbert Olanya gamo malo angut cing Kerode. Tin odoko tek camo kic labongo i mac. Watweyo wunu gar i tyen remo lwor aryo-ni keken. Mako wunu cing ludito aryo-ni lutwa, mi wuwot ka gamo tong ki i ka lyec. Wek cito ka gamo tong ki i ka lyec, pire dong pe orweny nino ki i wang ngat mo. Luwot me cito ka gamo latong pa bitek tin onen kengi, wadong ki tweno gar i tyengi keken, kun wamwoco kaka lwor, wamwoco lobo Acholi. Moko tam ma atir obedo lweny ma neno yelo lurok, lweny ma lutino diki camo adukkine, lweny ma wakwariwa yigi bedo yom pire. Acholi, moko tamwu pi gwoko kuc, kono ka kur, amang imang, awic ci wic. Pwoyo lwak weng me komala me lobo Uganda, lwod man tin lakelone bot cen obedo an Charles Gufo Ocan, lacoc madit me Radio Rapa FM, jo jok ka malo.